mu buzima bwanjye urumva. Yeah, so I'm gonna do whatever I want to do urumva. Mwebwe nta kintu na kimwe bro mumariye mu buzima bwanjye. So nzakunda uwo nshaka gukunda, nzakinana n'uwo nshaka gukinana, nzasubiza uwo nshaka gusubiza, whatever. This is about my life urumva. Ikindi kuba icyo ngiye kuri live man abantu bahita batangiye kunyihamagarirwa why nonsense. Reka ngende anyway. Yeah, ikindi kintu nashaka kuvuga cyanyuma bashe wababwiye basi bakakabanya filime mba bashaka kunywa. What the fuck is that? Cyangwa bakajya mu cyumba. Yeah, ikindi kintu nashaka kuvuga it's about uriya mugabo witwa Dumba. Bro, nk'umuntu w'umuyisilamu, umumusulman, umubyeyi wabyaye sibyo she wanuka ibindi bintu byose she nihangana ibintu byose ukifata ukavuga. Mwabonye amagambo yanditse kuri ya statue. Yeah. Let me tell you something, bro. Man, muzatinye igitsina gore mu buzima bwanyu. Trust me. Icyo ni cyo kintu nababwira. Muzatinye igitsina gore. Okay? Nta kintu mvuze, nta magambo mvuze menshi, ariko muzatinye igitsina gore tu. Yeah. Ntago yari meza tu, ari amagambo ntago yari meza. Urumva? You can call me a whore, you can call me whatever you want. Ariko biriya bintu urimo hari manque de respect, urumva? Yeah. Chérie. Kare nagasuzuguro tu. I mean like yeah. Yarengereye, Dumba yarengereye. Okay? Kandi azabibona ko yarengereye. Trust me. So nibyo nashaka kubabwira. So, reka njye kuri having your fun. Bisous. Yeah. Bye.